Azul. Newwi-d ameslay deg ubrid-nni iɛeddan, deg lvidyu-agi iɛeddan, ɣef wayen yeḍran i Rasul صلى الله عليه وسلم i ɣar Tur. Lmuɛǧiza i yeḍran i Rasul صلى الله عليه وسلم i ɣar Tur, tzemrem ad tuɣalem ar lvidyu-nni iɛeddan ad twalim. Ihi, baɛd 3 ayyam, yusa-d lgid-nni akken i ttraǧun dinni ɣar Tur, ṭṭfen abrid-nsen ar Lmadina Lmunawwara, umi qqaren lweqt-nni Yetreb. Deg ubrid, la leḥḥun, la leḥḥun, la leḥḥun, tfukk-asen lmakla, fukken-asen waman, tfukk-asen kullec. Ufan yiwen uqiḍun. Aqiḍun-agi qqaren-as, mechur i kutub n ssira, qqaren-as Xaymet Umm Mɛbed. Ḥebsen ar uqiḍun-nni, bien sûr, umbeɛd llan iqiḍunen akk akkagi mibɛaden, akken zedɣen i ṣṣeḥra. Ḥebsen ar uqiḍun-nni, ruḥen ufan tamɣart teqqim zdat uqiḍun. Seqsan-tt. Nnan-as: "Ma yella kra n lmakla i tesɛiḍ, neɣ uyefki?" Nnan-as: "Ma yella kra tesɛiḍ, ad t-naɣ fell-am." Tenna-yasen: "Lukan yella kra sɛiɣ, ili kunwi d inebgawen-inu. Kra yellan dagi yenɣa-ten laẓ. Aseggas-agi d aseggas n lqeḥṭ, d aseggas n laẓ. Ḥaca ṛṛmel ara tafem deg iqiḍunen-agi, ata tettwalim akk dihinna." القوم, tenna-yasen s taɛrabt: "القوم مرملين مسنتين." مرملين, yeɛni ḥaca ṛṛmel i sɛan, مسنتين من السنة. السنة d aseggas n lqeḥṭ. Ma nnan-ak Waɛraben عام, meɛnaha d aseggas n rrbeḥ. Ma nnan-ak سنة, meɛnaha d aseggas n lqeḥṭ. Tenna-yasen مسنتين, lqeḥṭ izdeɣ deg iqiḍunen-nsen. Laẓ kksen iḍarren-is dagi. Tenna-yasen: "Bṣeḥ ruḥet ar umeqqran-inna, hata ameqqran-nneɣ, ahat ad tafem ɣur-s ayagi teṭṭalabem." Yessaked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akkagi ar ddaw uqiḍun-nni, iwala taɣaṭ. Taɣaṭ s ddreɛ i tbedd, teḍɛef, iɣessan-is tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ. Inna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i tihinna: "D acu-tt taɣaṭ-inna yellan dihin, d acu-tt?" Tenna-yas: "Taɣaṭ-inna ur tezmir ara ad teddu akk d tɣeṭṭen-nni nniḍen, af ayagi, af aydeg tiyiḍ issufeɣ-itent urgaz-iw, ma d tagi teqqim dagi. Ala tettwalim deg-s, la tettmettat." Inna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "Tesɛa ayefki?" Tenna-yas: "Leɛmer i d-turew. Yerna wala amek tga. Attan la tettraḥ deg-s lmut. D tagi ara yesɛun ayefki." Inna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "Ay tsemḥeḍ ad tt-id-ẓẓgeɣ?" Tameṭṭut tetɛeǧǧeb. Tenna-yas: "Tura ma twalaḍ yella kra uyefki yellan deg-s, attan ar ɣur-k." Yeṭṭef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم taɣaṭ-nni, la s-yeslufuy. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. Yeslufuy-as i tmaẓẓagt-is, بسم الله، بسم الله، بسم الله. Cwiya akkagi walan taɣaṭ-nni tettarra-d ifeẓ. Lmal melmi yettarra ifeẓ, meɛnaha yella wacu yečča. Imi ara t-id-yerr, ma neqqar ad t-yemḍeɣ. Neqqar yettarra ifeẓ. Cwiya akken kan, walan ifan taɣaṭ-nni cuffen-d. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yas: "Awi-d aqedduḥ imeqqren." Tamɣart tetteddu tettazzal, tewwi-yas-id aqedduḥ. Yeṭṭef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, بسم الله, la yetteẓẓeg, بسم الله، بسم الله، بسم الله, yeččur uqedduḥ-nni. Asmi yeččur uqedduḥ-nni, i lbal-nwen anwa ara yeswen d amezwaru? Yefka-yas i temɣart-nni, yenna-yas: "Sew." "Aha, amek ara sweɣ kunwi?" Yenna-yas: "Sew." Teswa temɣart-nni armi terwa. Terra-yas aqedduḥ-nni, yerra-t i Abu Bakr Ṣṣeddiq akked widak yeddan yid-s. Swet. La tessen, la tessen, la tessen, la tessen armi rwan. Terwam akk? Nnan-as: "Lḥemdullah, nerwa." Yeṭṭef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeswa netta d aneggaru. Yeswa armi yerwa, u yeǧǧa-d yiwet lhedra. Yenna-yasen: "ساقي القوم آخرهم." Win akkenni ara yesserbin aman, ayefki, iɣi, lmakla, i lɣaci, ilaq netta ara yeččen d aneggaru, neɣ ara yeswen d aneggaru. Ur yezeggir ara netta ad yeqqim. ساقي القوم آخرهم. Asmi d ayen swan, ṛwan akk, iɛawed Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeṭṭef aqedduḥ-nni, iruḥ ar taɣaṭ-nni, yeẓẓeg-itt-id, yeččur aqedduḥ-nni s uyefki. Yefka-yas-t i Umm Mɛbed, nutni kemmlen abrid-nsen. Deg ubrid, teḍra diɣen lmuɛǧiza nniḍen, ad tt-id-neḥku i lvidyu i d-iteddun, qbel ad awḍen Lmadina Lmunewwara, d ayen diɣen yeffɣen i lɛada. Lmuhim, ad neqqim tura ɣer temɣart-agi. Tewweḍ-d tmeddit, argaz n temɣart-nni atan inehṛ-d tiɣeṭṭen-is. Tiɣeṭṭen, nnan-d la leḥḥunt s ddreɛ, leḥḥunt, leḥḥunt, am akken ur ksint ara, ulac acu ččant, d ṣṣeḥra, d lqeḥṭ. Iwweḍ-d ar uxxam, tiɣeṭṭen ruḥent ar tegrurt, argaz ikcem ar uqiḍun anda ttilin, yufa aqedduḥ yeččur d ayefki. Iḍwer ɣur-s. Ya Umma Mɛbed, ansi kem-d-yusa akk wannect-agi? Tiɣeṭṭen ur tteẓẓgent ara. Anwa i t-id-yefkan? Lɣaci akken ma llan dagi, ur yezmir ad irfed wa. Tenna-yas, iɛedda-d yiwen urgaz n lbaraka syagi, iṭṭef taɣaṭ-inna, yeslufuy-as, iqqar-d akken i kra akken lehdur, umbeɛd ččuren yiffan-is d ayefki, iẓẓeg-itt-id, neswa armi nerwa, yerna yeččur-d aqedduḥ-agi, ikemmel abrid-is. Yenna-yas, weṣf-iyi-t-id kan ma tzemreḍ ad t-id-tweṣfeḍ. Yenna-yas, wellah ar waqila ar d wagi ɣef i yettḥewwis Qurayc. Umm Mɛbed tweṣf-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yiwen n lweṣf am akken l'appareil à photo. Ḥaca lweṣf-agi d-yeqqimen, swayes ssnen wid iketben ssira nnabawiya amek iga Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ahat ad nehder fell-as mbeɛd. Asmi tsellek tweṣf-it-id kamel, yenna-yas Abu Mɛbed, wallahi ar swaswa ar d wagi ɣef i yettḥewwis Qurayc. Qurayc nenna-d tefka arraz n 100 tleɣmin i win ara yawin Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ama yedder ama yemmut. Yenna-yas ar swaswa ar d wagi ɣef i yettḥewwis Qurayc. Lukan ad t-leḥqeɣ, wellah ar dduɣ yid-s. Umbeɛd, wid iketben ssira nnabawiya, nnan-d argaz-agi, Abu Mɛbed, netta akked tmeṭṭut-is, tebɛen Nnbi صلى الله عليه وسلم ar Yetreb, ar Lmadina Lmunewwara, kecmen i Lislam. I lvidyu nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, ad nehder ɣef lmuɛǧiza i yeḍran qbel ad yaweḍ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ar Lmadina Lmunewwara. Tanemmirt. Qqimet di lehna. Ɛla xir.